aleo commencetsika baka amity resaka concertation nationale. Za volaniko aminareo voalohany za tsy te zo, za contre zo, naka tsy asitriko, za ty tsy mahay mitriko, naka raha koa fa tsy tiako raha koa tiako za tsy mivola. Concertation nationale, atsika nkadalendreto mpagnano politika reto, atsika vahoaka malagasy manatapitrisa. Ankadaleny mpagnano politika atsika satria jouendreo amy jeu de mots za. Question napetrako, tsenky nisy nasaky namaly ary tsenky nisy nagnazava juskany hoe mba ambaraza kony amza bado za tsy nianatra tsy nandeha l'école. Impiry atsika teto Madagasikara nagnano io concertation. Na hoe ino fivolagnandreo zegny amy volagna gasy, fampiavagna pirenena. Impiry. Za tsy mahay mikonty fa za magnontany. Impiry atsika nagnano concertation nationale. Jo nasiagna hoe concertation party, tcheko concertation ni provinciale, tcheko provinciaux, tcheko nasiagna concertation ni jeune, avy koa concertation nationale. Fa ino vokatra? Atsika nagnano concertation maro zay, navy jusqu'en concertation des jeunes. Fa firy fanjavany vitan'izay zay, ataoko hoe firy semaine. Ino résultat nazonay jeune? Ino résultat mipetraka ho anay jeune? Misy baka agny mpagnano politique sasany hoe anareo jeune mahitsy miandrandro fifidiana. Zay zegny nafa ho faty, nisy ny fanaty. Est-ce que nasianareo mpagnano politique valeur jeune naty? Azao namono jeune anareo mpagnano politique. Nanagna concertation ve nareo alohan'ny namono regny jeune regny? Nitifitry regny jeune regny? Azovy aminareo mpagnano politique zo io mba natsiaro nagnisy valeur regny jeune nitifirinareo regny, nivonenareo regny. Za tsy volagna hoe ny 2025 fa talohan'izay firy jeune nivonenareo mpagnano politique, firy jeune gadrigadrenareo mpagnano politique. Mba nisy concertation nataonareo jeune regny. Eritrereta nefany amy fotoagna atsika miaigny zio, ny jeune maro indrindra Madagasikara. Sakinao anao mpagnano politique mivolagna hoe miambesandra fifidianana anareo jeune. Magnino basa anao amy fotoagna zao anao mahay mikonkognitra amin'ny jeune, anao mahay mamorogno jeune, anao mahay mitariky jeune, parce que anao mitady place amikitry placenao io. Mindaboka mitady sojabe agnaty ala agny, minda mitady sojabe. Fa magnino anao mitady jeune nefa ny jeune boko koa tivainareo mpagnano politique. Azovy amy mpagnano politique, antoko politique a Madagasikara tsy mitavandra jeune, tsy miankigna amy jeune. Ndrenareo misy vola, amamoenareo amy volanareo jeune, amenareo zava-mahadomeligny jeune. Baka donto tsy jery de magnaraka zay raha volagninareo. Ke avy anareo zio hoe concertation nationale. Mba impiry, ino raha nanjary, ino raha niova, ino raha nipetraka? Nagnano atsika concertation nationale, fampiavagnana tamy Maputo, niala tanindrazagna atsika nandeha nitanindrazagna n'olo, nandeha nagnano fampiavagna. Baraka kony zegny, baraka. Ino résultat nazy tsika tagny? Ino raha niova?
tamy Maputo, t'après Maputo. Amintaniako atsika jiaby fa hoe concertation iraniova ny ray aman-dreny ny sojabe nandeha tamy Maputo tany nagnano fampihavanana nialagna tany razana nipody baka tany niny tsy mifandrangy nify tsy mifandrangy vazana tsy mbola nifamoany fo atsika navy 2002 lombolombony jiaby hoe concertation hoe fampihavanana ndre atsika samy malagasy fo antany-drazana ao atsika tsy miavana tsy mifanogno tsy mifampitandregny tsy mifagnaja baka aminjovy baka aminareo mpagnano politika anareo lehibe ny politika ny antoko politika ane mampisarabazana ny vahoaka malagasy amy raha ataonareo fitiavan-tegna ndraiky fitiavanareo fitondragna ny voninahitrinareo fa nareo tsy mizaha voninahitry ny jeune tsy mizaha voninahitry ny ray aman-dreny ara-drazana tsy asianareo ajany mihitsy le razana mavandy miboa eto antoko politika ny volana fa magnisasiny ny razana malagasy tsisy ny mandiandia feno ny tsy mifagnaja amy feno ke concertation nino fampihavanana nino aboahatseniko hoe mpifankatia tsika malagasy mpifanoagna tsika malagasy fa tsika tsy fanoagna atsika tia magna politika fa tsika tsy mazaka politika zegny ny tegna misy ary io tsy vazakatsika politika tsy fahaizantsika politika io no mahavy atsika tsy mandroso zegny fo fotony nino politika fitiavan-tegna zegny ny misy o tsisy parti politika hoe mitia vahoaka aboaza miboa eto zahava teo ny voneny rajoelany mianakavy atsika ny voneny Rambatomanga mianakavy atsika nay nifankatia atsika tsy nifankatia zarizarendro tsika ny mpagnano politika Madagasikara ny zarazara ny vahoaka malagasy fa tsy ny vahoaka malagasy ny ty zarazara ke anareo ataonareo biby fampitahoragna vahoaka hoe concertation nataotsika volana gasy le raha hoe fampiavagnana ambaraza aia misy gasy mifampiavagna ao atsika mikoragna azy io aia misy gasy mifampiavagna ary nanjary ndre olo tokatragno araiky ndre olo fianakaviagna araiky nanjary ny fampisaraka famony faty olo votrika araiky olo tanàna araiky noho nino potehinareo mpagnano politika amin'ino resaka pesosy anaka mivadika amy raitapo mivadika amy fianakaviagna mivadika amy mpiarabelogno zegny ny fampiavagna hypocrite ity concertation ty aminaka hypocrite raha tadiavin'ny vahoaka magnino makoataonareo direct mivolagna zany moaly raha tadiavin'ny vahoaka ny mazavy décentralisation économique et sociale état fédéral point tsisy akoatrany aroe zegny magnino tsy ataova direct référendum fa tsy andeha andany vola milliard nareo amy concertation tsy azao ambokany ty 2025
rava iny rajoela sy ny forongony nipetraka ny fagnavozana 14 octobre 2025 niandrandra zao tontolo zao hoe iova Madagasikara, niandrandra ny vahoaka malagasy hoe ho isy fiovagna ny fitondragna ny gouvernement. Ino tio? Lombolombony tio. Ino raha mba niova aminareo ny gouvernement ao akoatra ny PRRM? Aloha to PRRM zaraiky. Ino mbambara mivolagna eto anareo amambara ny gouvernement misy 3 mahery eo. Ino raha niova? Anareo zao vola fa anareo ministre aby reo nampiova quelque chose niova Madagasikara? Non, PRRM nampiova raha. Fa tsy anareo ny gouvernement business corruption zegny raha ataonareo ny gouvernement. Fotony gouvernement mandalo anareo. Vita io fifidiana io 2027 akamaronareo jiaby izo adoso io. Ny hivadiky palito no maro aminareo. Ny hangala bato maro aminareo. Parce que forizatra mangeto sarotry miogno. Sarotry miogno. Tanareo normal zany publier amin'ny Facebook nakagny hoe izy izy ny France Afrique. Za boka tia mizazy. Eran'ny Afrique 15 fou président nitondra tany Afrique hoe niala tamy fitondragna volontairement. Fa aparan'izay eran'ny Afrique agnisan'izay tsika Madagasikara mandatsika liomba oaka zay vao miala io. Fa mahino ambesagna lio latsaka atsika vao miala. Nefa tsika mahatsapa fa hoe ny lio amitsika malagasy raha sarobidy indrindra lion'olombelogno. Magnino ambara eto anareo koa ny tia Madagasikara mary. Magnino anareo mandatsatra vahoaka? Magnino anareo mamono vahoaka? Kajo anareo mamono vahoaka agnatin'ny fanjava raiky fanjava roe korontagna. Agnano concertation koa fampiavagnana. Fampiavagnana nino mbambaraza? Ampiavagna avory boko vonegny. Donc zegny ny marigny. Zegny ny marigny. Ande voronareo koa olo zio io, ande kadikadalenareo baka ande vonenareo koa. Zegny. Atsika vahoaka volaniko misy ajery atsika vahoaka. Mifoaza atsika vahoaka. Aboko tsika tonga vasaigny amizay 66 ans firy concertation nationale natao tagnatin'ny 66 ans de l'indépendant. Firy concertation natao? Misy raha niova Madagasikara? Atsika nipody afara atsika zao farany dans le monde entier. Ary concertation nino? Ampiova ino? Aboko ny magagaza amle raha? Hoe FFKM. Atsika ny rango zay za pino kristianina, za katolika, za pratiquant, za mivavaka. Ataoko entre parenthèse atsendriky ho atsika ande agnatin'ny fanompoam-pivavahana katoliky ho ataon'ny papa amy le 27 septembre à Lourdes. Feno hôtel jiaby à Lourdes. Donc
ohatsika zegny andeha ke tsy nahazo chambre na hôtel de efa mitadiava raha hafa solution de raha hafa fa feno total zio tsika mikoragna zio ny chambre na hôtel agny à Lourdes pour le 27 septembre voalohan'ny fivavagna andeha taon'ny Papa Léon 14 entre parenthèses. Donc atsika mivolagna fa hoe ny FFKM ane ray aman-dreny ara-pagnahy ohatsika, c'est-à-dire religion nandesiny vahiny nidriky tamitsika teo ny fivavahagny, vahiny mitondra fivavahagna nidriky tamitsika teo fa nagnino niany raha nandesiny vahiny andeha hampiavagna atsika. Fa magnino le ray aman-dreny ara-draza, magnino isa taogna atsika magnano fanompoagné fa ny vahiny ampidirigna ampiavagna atsika. Anga razagna atsika tsy mahay mampiavagna atsika, anga reo ray aman-dreny ara-drazagna reo tsy mahavita mampiavagna atsika fa ny FFKM mipirina agnano raha ma FFKM zay ino raha niova mbambaraba amitany erobaka contraire ara ro FFKM reo ny mamono atsika fotony reo zao aravoravo anda ifetsika miliara otrino zao io volandela nietsika amin'ny FFKM andeha gnano fampiavagnana soi-disant concertation. Ireo ny miavana parce que ireo maso pesosy fa tsika magnino kortainy mpagnano politiky. Mampalahelo kony ary mampanontany-tegna raha zegny mipirina agnano FFKM ino raha niova FFKM koa tsy mahasasa otafady mazo Madagasikara otafady mamango atsika Madagasikara o alahelony razagna zagnahary ane mizaha tsika mivavaky fa zagnahary tsy mahavita manasa razagna atsika. Zagnahary tsy mahavita manasa razagna atsika fa izy mizaha magnano mety ho takany. Maromaro atsika zay nivavaka 66 ans tsika zay nivavaka. Anao niany za siaka aminakay matao za tsy mamaly anao kazaka ignatsiniky za impire fa magnino atsika lera gnandraha mitadioe mazavaloha angapitaigna amy razagna fa lerany atsika ampiavagna atsika ny FFKM mba ambaranareo sapaka za magnotany za tsy nandeha l'école za ndray mivavaka za mivavaka amy zagnahary fa za tsy mivavaka amin'olo mba ino raha nataony FFKM atsika ke nisy bolongany nisy ventiny hoe nampiova atsika malagasy nampiova Madagasikara. Aiza le fomban-drazagna, aiza le ray aman-dreny-drazagna anontaniako atsika jiaby fa magnino tsy le ray aman-dreny-drazagna mba atao koa ino fa hoe aloha reto ray aman-dreny-drazagna reto no atao ampiavagna atsika malagasy fa ny FFKM fa teo fa firy fois nde fiainana atsika isan'andra fo mba naregny feon'ny FFKM anaro mba nahita FFKM anaro fangalaran-jaza
aia FFKM, famonoagna anjaza aia FFKM, fampigadragna olo tsy amirarina aia FFKM, ninona ataony FFKM? Farafaratsy ny alika matiny mba nisy fitsanganana nataondreto mpikambana ny eveka sy ny forongony, fa ery résultat nisy. Za teto navy volagna, za tsy manakana ny mandeha l'église sy ny finoagna nagnano, fa ndre amitsika mikoragna zao fa anao mandeha l'église anao mahinihiny. Atsika jiaby mais exemple hoe la messe 8 heures non, ro avy 8h15, 8h30, 9h moins, baka manetry olo fa afilany nidike fisikinana amizay bordeliky. Anao ndivavaka idriky agnatin'ny tragnondragnara ne tsy sakano zegny fisikinana nagnanao fa seva voninahitry non, lamba potipe tratra balabala, ny lelahy moazara fa misikigny ary ronde l'église. Anga tragnondragnary natao zay, tragnondragnary koa natao karaha zay, tsy noroasin'i Jésus Christ ro tamy tragnony reniny, tamy babany, tragnony babany nandroasana mpivarotry jiaby tagnatiny igny. Bona ambelany to fa niany fampiavana pirenena non, asa katalena zay. Za aloha tsy azondreo amin'io, za tsy asitriko fo, za tsy tezo. Ro magnano amin'ny atiavandreo izy parce que ro miaro sezondreo, oka zava koragna iaro sezondreo ny tadiavondreo fa tsy agnampody ny fiaignam-bahoaka amin'ny rariny. Ben oui, sintina lavitra anao mivavaka an-tragnonao, au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit, tompo omeo hery sy tanjaka ao amin'ny zavadrehetra ataoko niany, mba ho vita tanteraka amin'ny anaran'Indray Zanaka ny fanehoana. Vita, za miala amin'ny fandregnana ka, za magnano kalibajarina ka. Anao mandeha l'église, ino fahotagnany be, demony ny feno. Any finoagna jiaby misy a Madagasikara zegny, na l'église ndreo vidiranao, na l'église ndreo na protestant, na apostolika, na katolika, na tsy haiko nino, mirana jiaby. Vita la mesa, mon père, ma sœur, ma sœur, mon père, cormazé, ma sœur, cormazé, mon père. Hypocrite jiaby. Fanompoagna razagna zo io. Anareo maregny ministre ny culture mba nagnatiny, parce que tsy hainy. Fanompoagna zegny tsy hainy, lazan-draha fo regniny. Fanompoagna zo io mandeha. Azovy tamy fitondram-panjakagna reo, même reo député reo maire reo, mba nagnatony, mba nagnisy hasiny. Zany fanompoagna razagna zegny amin'ny fotoagna zao. Tsisy. Tampoko reo mandeha maramila, mandeha ny tany fady kiraro. Raha zay fa volagniny teto raha tamy taogno roso, raha Jojo nanjaka. Tamy toedarany boaka, Taberamanja, kiraro sandaly jiaby basy nampidiriny Taberamanja tamy Tsangatsaigny. Fa nagnambara loza tamin'ny lanjam-panjaka izy igny, indroe latsaka parasolo. Fa ambaragna lozany igny. Nisy olona nisy asiny igny, tsisy. Alahilon-draza. FFKM tsy tahanao amin'ny razagna zegny e. Zegny tsy vitany FFKM, ray aman-dreny razagna no mavita mitahatsika amin'ny razagna, fa tsy ny FFKM. Mialatsiny azafady.
alahelon-drazana mamango alahelon'ny tany izy mamango atsika Madagasikara io fa tsy efefika aminareo zegny ialaza aza reberibegna le vahoaka azafady mba aza odikodigny le saim-bahoaka aza atao jeu de mots le vahoaka ary io koa ne todiaviko amitsika malagasy namagna 66 ans tsika natao l'escalier diadiavy natao kobaka ambava fitadiavan-tseza non mbola igny koa iegnatsika koa 66 ans magnaraka koa andeha itsika hagnino atsika de ho andevoziny raha tsy manjary atsika mandrakizay zava volaniko ny afrikanina talavitra tsika fara zava ny afrikanina ny oaratsika lavitra tafara jiaby roso fotony nagnino tonga saigny ny reina na tsapajiry am pays sasany Afrika nambarako anareo teto neheny tambatra ny mpagnano politika hoe basaiky zay zalahy nameko ohatra teto Côte d'Ivoire zahava Angola zahava Burkina Faso zahava Rwanda firy amindreo io nagnano telopolo taogno tsy ako roapolo taogno guerre civile nagnano fanjava guerre civile aero zao fa loasy lavitra atsika 66 ans mirecule ndraiky atsika zao mandeha taxi ndraiky atsika zao mandeha laborosy tandrazagna babatsika ndraiky renitsika agny taxi moto avako abo bisikilety taxi atsika ty mandeha ia loatra zegny ny fampiavana pirenena mipody afara mbarabaka magnontany baka za bady baka magnontany zegny ve ny fampiavana pirenena andeha ataonareo zay andeha mipody afara koa mba dinia hely le raha andeha ataotsika zahay tsy lampanjery zay eto ary zay tsy tragnofagnahy fa tsapane hoe fa firy raha natao tsisy vokany magnino mbola zy ampody fa routine izy koa radio fa namadiky fréquence hafa télévision fa nijapy chaîne hafa aminaka dikan'zegny anareo tsy magnisy hasiny tsy magnisy hajany ny ray aman-dreny ara-drasa de alohanareo le finoagna nampidiriny vahiny nandesigna ambakagna anareo agnandevozagna anareo igny ny andrendrenareo ke ray aman-dreny ara-drasa bravo toiza fa tsara anareo nagnano FFKM adignanareo misy finoagna musulmane Madagasikara izy koa Majunga ndraiky Diego za masaky mivola 90% population de Majunga Diego mpino silamo est-ce que misy zegny agnatin'ny fikambanany FFKM hoe fikambanany kristianina tsy haiko magnino fiangonana eto Madagasikara fa aiza le mosquée aiza le mosquée tsy agnatiny or hoe fikambanany fiangonana mosquée koa fiangonana igny 90% ny Majunga Diego mpino silamo ary fa maro zao io ndray vazaha ndray ny Amerikanina mivadika ho mpino silamo za fa mpagnano boly igny mpanakarena be a Brésil igny mivadika ozy mpagnano ho mpino silamo ke magnino tsy zahagna aby regny zegny ane mahavy za eto
contre ary de tegna contre za hoe plus de 18 foko Madagasikara. Za fa fo président Malta io ma izy Malta tatsimo tany. Misy foko valo ny tongonony ary hoe ny haiko fa misy agnatin'ny valo io donc zay misy tsota tsy haiko. Foko izy tandrignasa volagna président. Foko valo eto aminareo eto izy. Misy aroe tsy haiko telo ny haiko. Fa koatran'izay tsy haiko nefa foko. Ary ro foko ny tongonony reo tsy agnatin'le 10 foko. Aia le foko mahitsy amboary ataova mise à jour le raha. Ataova mise à jour. Samy nareo mosquée zay boîte de nuit azafady ampino silamo. Nefa anao koa mizaha lera ny hidy. Atsika nefa nampidrika agnatin'ny lalagna atsika Madagasikara hoe lera ny hidy andra fandrefa karama nefa andra tsy fiasana. Ka magnino basy avagna ro lera misy raha pirenena de ny FFKI. Atao hoe FFKI. Amizay ene hoe fikambana ny tiako fiangonana ny tiako niny kristianina sy ny musulmana eto Madagasikara. Point barre, basta. Firy million mipino silamo a Madagasikara. Mandeha aminareo Tananarivo avy 4 million mipino silamo. Firy mosquée aminareo. O misy karana, o misy tiako bouddhiste, o misy tiako fa manino reny. Angareny tsy fikambana finoana ara-pagnahy. Fa liasa koa diso. Nefa ny atsika mahay minamagna amin'ny karana. Karana ne finoana olona. Fivavahana ny karana ne religion. Ke za tegna tsy asitro. Za tsy tia zo concert. Izay tsy koragnako zo firy loatra. Fotony tsy hitako vokany taminazy. Tsara nagnano tsara nagnano référendum atsika volaniko anareo volagna mahay politique o filohan'ny antoko politique o tsy ako ninony antoko politique ambarasa mbiagna atsika nagnano référendum farany 75 firy taogno aty afara tsara nisy fa zay niavy eo magnano constitution atiavan'izy mba hitanany le place tsy alany eo. Zay ny constitution misy Madagasikara. Akory ataonareo ndeha agnova rafitra? Akory ataonareo ndeha agnova constitution? Nefa ny vahoaka tsy asainareo mifidy constitution na le référendum. Ataonareo samby anareo, alokinareo samby anareo. Avy amin'le nataon'ny la France nanjaka atsika tamin'ny fotoagn'androny 1896 hoe anjaka sambianana. Atsika io nipody amin'ny 1896 colonisation moderne. Zegny raha misy. Fa hoe gasy io ke karaha hita normal fo. Fa colonisation moderne izy ataonareo antoko politique zay misy telonjato tsy haiko efajato zao io. Fa ny vahoaka ny mampalahelo mibaby le raha. Tsy raha vahoaka ny tsy tonga sainy fa tapidalaka lea tordinanonga vato ro io. Tsy endro eky indra ataondreo de londreo mangivy fo eky. Tsy zagnahary mamono olo a Madagasikara fa olo mamono olombelo. A Madagasikara koa ny allo taloha anao mavozo fandroaka azafady raha mariny volaniko. Za tsy mivolagna atsika fandroaka. Tsao koa zany de ataonareo karaha monjavy.
fa raha misy mariny atsika taloha mavozo fandroaka, izy au contraire atsika mavozo olo que le fandroaka. Atsika zao tsy mavozo fandroaka fa atsika mavozo olo. Ataoko ndraiky azafady tsy mampirina anareo fandroaka, tsy mampirina atsika fandroaka fa raha misy raha mariny. Tsao koa zany de ianinareo karaha monjavy za tsy riky nagnasao. Sintina anao fanoja fandroaka amy lala mba karakaresenao lohany tendanany izy mba magnatogno anao. Fa zao anao fanoja olo amy lala na magnanaova tasby firitoko anao na magnanaova saple firitoko anao fa izy kosa mononao sa mononao matikopinda. Madagasikara koa n'olo matikopinda tsisy bismillah. Ary tsisy suitiny matibory mamon'olo mandeha la guerre zegny tsisy tory amy tribunaly. Mentalité mila ovagna, toetritsika mila ovagna. Io atsika ndeha hagnanino toetritsika jeritsika koa tsy ovatsika tompiny, atsika toujours dans le rond, ballon rond, toupie, jouer politicien, jeu de mots. Amty concertation ndrahanareo ty. Non, raha marigna zegny iny a Madagasikara zao io sintrana anao magnatony biby tsy karaha anao ndeha agnatony olo. Sintrana koa anao mikaiky rabosy mimi na mikaiky fandroaka toto izy magnatony anao karakaresinao fa anao andikaiky olo nde anao ndeha agnano bonjour olo fa anao mavozo hitory za ma olo igny nataoko bonjour tsao ndeha ataony nagnasa izy paka bako za avanao convocation anao zay nagnanjy oery fulany tagnanjy no mais atao ndeha hetsika ty tsaroako taloha zegny ndeha olo fankahy ndeha olo tsy fankahy anao mandeha milana karako mofre karako mazala akory manao roa asa nefa tsy tanana raiky ny quartier raiky fampiarahaba fampanana korialy tsaroako na ta Diego na tambanja na tambilibe na taminay ambaribe to za io dako tsy ho hely ato afy fa za io ndeha Diego koa mba zazavatra tragnonao ndre tsy mivody tsisy fandraiky mihetsika mandiana anao Diego mipodiana mandiana anao Tananarivo mipodiana fa anao zio nde anao ndeha amin'ny épicerie 10 mètres io azagadragna baka tragnonao hitanao ro tompotragno edy avy mangalatra agnaty raha tragnonao azovy le tompotragno le mpangalatra ro tompony magneragna midriky zay raha tiandreo legna agnaty tragnonao ro miboaka ro loso anao mipody boka atrako azao manio tsy regny nefa eky nidiran'olo tao manisy olo nidriky drako azove raha nakaboka tsy zay tsy na io anao sehetry sahira zegny ny fampiavana pirenena. Toetsaigny mila ovagna. Anareo mivolagna olobe politique tsy haiko olobe anareo ny tokony ampiova jery tsara vahoaka fa aza andesigna amy jery ratsy ny vahoaka. Anareo ny mamadiky jery ny vahoaky ary anareo ny mandroboka fiaigna am-bahoaka amy resaka pesosy. Non, sérieux. A Madagasikara, sitrana anao magnatony biby. Fa anao ndeha agnatony olombelo, nde anao ndeha agnatony fahavoazana fo. Madagasikara, anao mivolagna hoe, Zagnahary mandrapidiako baka agnatony fahavoazana ty niany, engane tsy tafitogna za tsy azony raha. Anao ndeha agnatony fahavoazana fo, anao fahavoantsantsa. Fahavoazana.
de ino concertation amizay, ino fampiavana andeha ataonareo amizay. Aminaka anjakanjaka samy anana fa ny vahoaka ino. Za boka magnontany, mba agnontany eto ro efitra amy rahalahy lehibe ny fiangonana ao anareo io, mba ino fihavanana misy agnaty l'église ao? Nde olo mivavaka agnaty l'église fo fampagnano matsiko. Zava io hoe zava mba raha fisikinany hoe geste be agnaty l'église eky raha misy zegny ny fampiavagnana. Ampidiana ny fomban-drazana ny Madagasikara. Za koa tsika tsy tafiboaka ba ialanareo ny otafady ataonareo Madagasikara. Fa io otafady ataonareo magnerigna Madagasikara amy samy razana samy foko io ny mamotiky Madagasikara. Fa tsy hoe ke concertation de atao ke iova Madagasikara. Non, tsy agny lalagna ozy be. Mate omby tsy mety mitondroky jeja zegny, tona omby fo. Agnontaniako amizay nareo zio. 1 million mahery. 1 million mahery ndao zahava. Amin'ny IST, Instat. 1 million mahery teratany malagasy aivelany. 1 million mahery. Izy koa zegny ataotsika hoe 32 millions population malagasy magneran-tany. 1 million mahery amin'io à l'étranger ny malagasy. Est-ce que hoe mba hitanareo mpagnano politique sy nareo andeha hagnano concertation, mba nagnano concertation zay ty ivelany ve nareo? Mba nasianareo fampiavagnana ve zay ty ivelany? Zay ndraiky nda magnano zay tsy fandrafy fa samby olo fiaignana anany andafy eto. Zay boka fiadagnana ny andafy eto, samy magnano fiaignana anany, samy mandeha samy mitady. Leran'ny fety fo gongagno, leran'ny baraka gongagno. Fa vita baraka igny vita fety, fa samy amy fiadagnana anazy zay, nefa fiadagnana ny andafy eto tarondro miteti-po eto. Eske amizay nareo mahatsapa hoe fa misy vahoaka malagasy manatapitrisany agny ivelany. Nefa ny tsarova zay hitanareo andafy ety io 4 milliards vola ampidiriny a Madagasikara. 4 milliards taova konty. Ny mandefa vola amy fianakaviagna, ny mandefa vola amy zanaka, ny mandefa vola amy ray aman-dreny, ny mandefa vola amin'ny havany a Madagasikara. 4% le fanjakana agnatin'ny vola lefany. Efa investiture ataony eny zegny. Est-ce que zay amizay asianareo valeur? Zay tsy asianareo valeur. Zay koa asianareo valeur, nareo mitodika amin'ny diaspora ivelany. Fa zay tsy asianareo valeur. Fotony ino? Zay tsy amenareo droit de vote. Nefa nanao amizay pays africain sasany, même Comorien il vit. Les Comoriens qui vivent à l'étranger reo mivote. Fa zay tsy amenareo droit de vote. Zay boko volagninareo fa zay tsy gasy. Zay gasy, zay malagasy. Mbola asiako koragna andra raiky io resaka nationalité. Tsobaka io resaka nationalité ndi volagnanareo zay tsy gasy. Zay gasy. Agnaranay koa Jo Mboty Rakoto Rabe, zay gasy. Fa zay koa tsy gasy, zay tsy nandeha nitondra Jo ao Rakoto ao Mboty. Zay mbo nitondra Jean de Dieu de je sais pas qui, ao zay mbo nitondra Macron de je sais pas qui, ao Jean-Pierre Tchekozovy. Fa tanky zay mbo mitondra Jo Mboty Rakoto Rasoa, zay gasy. Amieza valeur zay andafy aty mifidy. Ndraiky misy nikoragna anareo ny gouvernement
ny andrajoela to iny baka nataony fitadiavan-tseza hojerena ho atao zay azahoanareo fahefagna ifidy aty ivela inona anteo izy izy raha marchande raha avan-tsena raha avan-tsena 1 million za mety vola même 2 millions ny malagasy à l'étranger tsy asianareo foto io komorely io zava ndao magnontany mifidy reo komorien io mipetraka à l'étranger mifidy à l'étranger aty fa atika ndray angala carte consulaire fa afa la guerre be amin'ny ambassade angala carte consulaire mahagasy anao fa la guerre be bon za baka nagnontany namagna sasany ndraiky nagnontany namagna raiky zay amin'ny ambassade eo fa mbola nonga pariagny za mbo nakabaka fa lany daty carte consulaire mahagasy za mbo nonga pariagny baka za angalany naka ary za tsy famatra fa toko ary fa gratuit zegny mangala carte consulaire amin'ny ambassade bambaranareo zay de ko gratuit marigny mangala carte consulaire ou pas fa za ndraiky mbo nonga pari angalany naka parce que naka fa lany daty ary firy jour koa izy amenareo zay he tam'za nangalany naka farany baka la guerre be napahifegna 5 euros za tam'zay za koa tsy diso miaraka amy timbre enveloppe timbré zany hoe enveloppe fa vita timbre adressinao mazava io ndraiky nandeha fanjava roe fanjava telo ndraiky za nanonga Paris za mikonkontra amin'ny ambassady sy ny efa vita fa mbola tsy lasa ameza tompony za fa navita meza carte naka ndraiky enveloppe timbré naka ameza donc za koa zay tsy nanonga ta Paris to fo carte ndraiky izy koa lali daty tamindreo to nefa nanao mahita namagna africaine ny comorien ny ivoirien ny somalien ny tiako égyptien ny éthiopienne ambassadendreo miasa correctement ary magnaja peuple ny pays ndreo midriky amin'ny fa anao midriky amin'ny ambassade amitsika ry ndray 32 dents tsy ataondreo anao miagnasanao fo tsy ely tavela tsy ataondreo anao non raha nihitako baka fa le famovagna zio nandesiny PRR amizio za mbo andeha Paris za ila mandalo amin'ny ambassade aza mahita raha tsy tiako fo zaho fa sur place za magnano live agnatin'ny ambassade nakafambarako sur place agnatin'ny ambassade eo za magnano live naka direct asevady an'izay na vienendafy aty karazany aroe fo na zay heteraka taty na zay henandesigny amin'ny vady mariage na zay heteraka babanay na mamanay vaza de naissance na zay he vadin'olo niteraka nanambady vaza tsisy akoatran'izay ndafy eto hoe ka agnano karaha rajoel natao jeu de mots dadilahy nane vaza mamany ane zegny hoe izy ane nangataka oui nangataka izy parce que pour l'avenir de ses enfants zay misy gasy ane izy teraka fa vaza io misy gasy izy tsy nikiteraka fa vaza za ty tsy nikiteraka za fa vaza donc automatique zanako jiaby zafo avy eo izy vazafo ka tsy hitako ny problème amizay fa zio mbola taoko mbola tsy akaraka olo mahay lalagna tsara be andesiko magnano live miaraka aminakaito agnazava juridiquement fa ndenio resaka nationalité double nationalité
double nationalité ny aroe fo karazany na izy du sol na izy de naissance point barre tsisy koa tsisy ke tsao zegny tsy agnasiavanareo zay fotony zay diaspora aty andafy aty zay malagasy karanareo fo tianareo tsy tianareo zay malagasy fo ndray misy double nationalité ino problème agnatin'ny lalagna internationaux nambarako teto matetiky manontania olo me juridique agnatin'ny lalagna internationaux olo araiky managna droit nationalité telo parce que misy babanao misy mamanao anao tompony telo nationalité nagnan'olo araiky droit nany zegny masaky mifamatra nareo volagna ame lalagna io ndo zava amin'ny Google zay ne tsy asianareo fotony zay diaspora or tadidia tamy 1960 tamy 1958 ane mpianatra malagasy diaspora malagasy teto andafy niady nangataka ny indépendantsika agnisan'zegny dadilatsiragna tandafy teto ro nianatra ino magnaran'zegny EM étudiants malgaches de l'étranger les étudiants malgaches de l'étranger EM tsy haiko raha karaha zay teto ro nianatra 1958 nangataka io indépendance nilahatra teto ro tandafy teto nazahoatsika indépendance 1958 14 octobre izy andeha nikalazan'ny président PRRM amy taogno avy agnedrano antany fiaveny président Tsiragna dikan'zegny nisy valeur ary nasiany frantsay valeur ny malagasy diaspora teto andafy fa manino niany anareo mpitondra fanjakagna tsy magnisy valeur le diaspora zay ne tsy raha tadiavinay ameza droit de vote zay ameza fahefagna zay ifidy zay nefa tontolon'ny teknôlôjia ataova vote par électronique zay andafy eto jiaby fa karaha zegny même io Comore io magnano vote électronique ro andafy eto fa magnino zay tsy atao zegny zegny tsy raha sarotro zala ary zay andafy eto ataoko hoe en France karaha zay Ambaribe fankahe zay jiaby antety Ambaribe karaha zegny koa zay andafy eto mifankahe zay jiaby eto agnatin'ny département sy province en France eto fulany azao ma ray ihany zanakandreo bakary asenganingary mipetraka izy mipetraka Montpellier ray ihany zegny azao ma Zokibe zanakandreo baka Ambatitsavavy fankahefo andafy eto tsisy olo tsy mifankahe anao ndray baka Ambatofotsy tsy haiko Ambatomainty tsy haiko ia fankahefo andafy eto fa magnino zay avagna zay gasy ameza fahefagna zay ke tsy dirako lava amin'igny presque hoe concertation nationale tsy haiko nino nareo ty amezaja ny ray aman-dreny ara-draza aleo ny ray aman-dreny ara-draza gn'ara magnanjo mba ialagna amity otafady nataonareo Madagasikara ty fa mafy loatra FFKM tsy mahavita magnadoso otafady tsika zegny